Dari Bayang ka Talau, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, Bu, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, diresek kironyo banta guliang. Ndak bitu yo? Iko lah bacurito jo ambo tadi zuhur. Ruponyo baliau kamatian bini lah. Alah ganti liak. Jadi samo nasib kami. Samo nasib kami jo baliau. Mudah-mudahan kami sabar sajo. Bab itu, dalam iduik ko indak ado kito bajalan.